cœur du Moyen-Orient, la terre promise. Terre qui a nourri depuis des millénaires nos civilisations, nos religions, nos espérances. C'est aussi cette terre qui a accueilli mes grands-parents maternels, fuyant les pogroms de Russie, ainsi que mon père rescapé des camps nazis. Terre promise à la paix et à l'amour, elle est pourtant déchirée par le conflit israélo-arabe, interminable, désespérant. Conflit dans lequel l'image de l'autre est en souffrance et où chacun regarde l'autre à travers ses propres blessures du passé et du présent. De tous mes précédents voyages en Israël, je savais que celui-ci serait différent. J'ai voulu faire un voyage au-delà des fractures de l'image humaine. Pour cela, je suis parti à Nazareth, retrouver mon ami et collègue Aziz Choufani, qui est au cœur de notre spécialité, de la diversité des peuples et de la coexistence pacifique. À la fois arabe, israélien, chrétien, Aziz est citoyen de Terre Sainte et il représente aussi une remarquable réussite personnelle. Ancien secrétaire général de la Société israélienne de chirurgie plastique, il est depuis quelques années chef de service d'un service de chirurgie plastique de l'hôpital d'Afula. Afula, petite ville située à quelques kilomètres de Nazareth, dans la vallée d'Israël, où cohabitent juifs et arabes dans leur kibboutz ou leur village. למעשה דו-קיום מרשים בין כל העדות, בין כל האנשים. אני יכול להגיד שמהצוות שלנו, כ-50% מהצוות, מהאנשים הבכירים, הם למעשה ממגזרים של, אם זה מוסלמים, אם זה נוצרים, ואנחנו רואים פה שיתוף פעולה עם חברות מאוד מאוד יפה שנרקמת בין האנשים, עם עבודה ועם רספקט הדדי, ואנחנו חווים את זה ביום-יום, ואני חושב שמאחד הדוגמאות של דו-קיום בשלום, זה למעשה האזור והפינה הזאת של העמק, שנותנת את הכבוד ההדדי, את האיכות. רק בזכות זה אנחנו גם מסוגלים להתעלות ולהגיע לביצועים כל כך יפים עם אוכלוסייה כל כך מגוונת. קחו בחשבון שבכל העמק האוכלוסייה מפוזרת בהרבה כפרים, בקיבוצים, במושבים, ולמעשה זו התיישבות שהיא ברובה חקלאית. ואנחנו רואים את הכבוד ההדדי שיש בין החקלאים, בין עובדי האדמה שמעריכים אחד את השני. Dans le bloc opératoire, il y a les anesthésistes qui sont, la majorité sont russes, juifs d'origine russe. Beaucoup, même ici j'ai vu. Oui, beaucoup. À Israël, il y a beaucoup d'anesthésistes d'origine russe. Et les infirmières sont de moitié aussi d'origine russe et d'origine arabe, ok, et moins juifs, israéliens. Et les chirurgiens qui sont la moitié juifs et la moitié arabe, ok, et spécifiquement à Afula. Il n'y a pas de problème de différence des cultures parce qu'il y a des médecins qui sont de différentes cultures, comme les patients. Oui, Marcos, tu m'as dit que les gens s'entendent bien. Parce que c'est vrai qu'il y a un contraste énorme entre des infirmières qui viennent de la Galilée, des infirmières arabes, et des infirmières qui viennent de Russie, de Moscou, de la banlieue de Moscou. Comment ce petit monde vit ensemble? La vérité est que la combinaison et la coexistence est excellente. Nous tous aspirons à avoir des coexistences, et ça se voit dans l'hôpital chaque jour. هسا بستنى هنا تعمل معي عمل منيح انت في حلبوني وما C'est une région avec beaucoup de personnes qui ont travaillé toute la vie dans l'agriculture et sans aucune protection du soleil. Et dans les années 50, 60, 70, il y a beaucoup de cancers de peau. Et il y a beaucoup de travail pour ces chirurgiens plasticiens dans l'aspect réparatrice, reconstructif. Oui.
כל עיקר שתשאל בעמק, הוא יגיד, זה בית החולים שלי. וכשאני הלכתי לחקור למה אני שואל, זה בית החולים שלי, מסתבר שכשהקימו אותו, כל עיקר בעמק היה צריך לתת יום עבודה בבית חולים. ואז כל אחד יש לו את היום שלו בבית החולים, וזה בית החולים שלו, שהוא עובד עבורו, והוא מביא את התוצרת, ואז היו מביאים מצרכים לחולים, וזה בית חולים שנבנה על ידי העם, על ידי ההתיישבות פה, על ידי העיקרים שישבו במקום, ולכן אנחנו רואים שגם משמרים את האיכות ואת החברות הזו. Parmi 80 étudiants en médecine de sa promotion, 7 seulement étaient arabes. Aziz garde un souvenir très positif de son parcours et de sa spécialisation dans le service de chirurgie plastique de l'hôpital Shaarei Tzedek de Jérusalem, hôpital tenu par des juifs religieux. Il parle de ses relations avec l'homme juif, religieux ou laïque, et de sa connaissance de la société israélienne comme d'un enrichissement. Il est très respecté, non seulement à niveau humain, aussi principalement à niveau médicinal. התחום היחידי שיש בו שוויון מוחלט זה תחום הרפואה. מערכת הרפואה בארץ כבר קיימה מזמן את כל הנושא של הדו-קיום. לפני הפוליטיקאים. היא כבר מזמן, עוד לפני הרבה שנים, חתמה את כל הסכמי השלום. היא כבר פתרה את כל התסביכים. אין לה סיבוכים, אין לה בעיה. חולה היום, יהודי וערבי, נכנס לבתי חולים ומרגיש בנוח. הוא לא חושב על הזהות שלו שהוא נכנס לבית חולים. Il y a les conflits ici entre les Arabes et les Israéliens, mais quand tu arrives au point de la médecine, du traitement des personnes qui souffrent et que tu peux les aider, toutes les autres choses perdent d'importance. ביום שאתה נולד, שעדיין התיק שלך נקי לחלוטין, מורישים לך פרק של היסטוריה. אומרים לך, אתה נולדת בפולין, ההורים שלך עברו את השואה, ואתה היום יוצא מהנקודה הזאת. אתה אומר, אני רק נולדתי, ויש לי כבר כל כך הרבה היסטוריה. ומצד שני, אתה בא ונולד בנצרת, ואומרים לך, הסבא שלך והדוד שלך נהרגו במלחמה ב-48, ואתה בקונפליקט. אני חייב לאזן את הכאב שלנו. אנחנו לא יכולים להמשיך במשך כל הדורות להוריש לילדים שלנו ספר היסטוריה כואב, מלא כעס, מלא מרירות, מלא שנאה, מלא רגשי נחיתות. אני לא רוצה לשנות את ההיסטוריה, אבל אני רוצה להוסיף לדפים של ההיסטוריה דפים של הצלחה. Le conflit israélien-palestinien, c'est très fort. Mais dans le travail quotidien, tu ne le veux pas. אמרת לי אתמול שיש פה במדינה הזאת הפוטנציאל לתת דוגמה למדינות אחרות, שיש להן אוכלוסיות שונות. בעולם המערבי היום, הנדידה של אוכלוסיות ממקום אחד לשני, מתחילה להפריע לצביון מדינות שהיה להם צבע אחד. אנחנו כבר יש לנו פה המון ניסיון. למדנו את זה מזמן. אנחנו עברנו את זה. ואנחנו אומרים, העיקרון הוא פשוט מאוד. אתה חייב לתת לאותה אוכלוסייה לשמר את הזהות שלה. כי בלי הזהות שלה היא הולכת לאיבוד. כשמדינה נוסעת בלי זהות היא הולכת לאיבוד. היא חייבת מטרה, היא חייבת זהות, היא חייבת היסטוריה. אבל מצד אחר, אתה חייב לשכנע את אותה אוכלוסייה שיש מסלול משותף, שהמסלול הזה זה החוקים, זה המדינה, זה הדמוקרטיה, זה השוויון, זה הכבוד. אני חושב שלנו יש את היכולת להוות דוגמה. אני רוצה שאנחנו נהיה הדוגמה. אני רוצה שהאור יצא מפה. Le frère d'Aziz, Émile Choufani, est curé à Nazareth, connu pour son humanisme et son engagement dans le dialogue entre peuples et religions. Son église est appelée, comme providentiellement,
église de la synagogue. Et c'est parce qu'elle est mitoyenne d'une bâtisse 2 fois millénaire qui n'est autre que la synagogue dans laquelle enseignait Jésus. Pendant 40 ans, il a dirigé l'une des meilleures écoles du pays, avec un programme d'échange entre différentes écoles et de rencontres entre élèves arabes et juifs, dans le but de se connaître mutuellement, de s'accepter et, comme il dit, de faire quelque chose ensemble. En fin 2002, il a organisé le premier voyage judéo-arabe à Auschwitz, qui lui a valu le prix UNESCO de l'éducation. Quand on a fait le voyage à Auschwitz, c'était une invitation. Premièrement, c'est une invitation et une initiative que les Arabes israéliens, en pleine situation d'intifada, disent nous voulons laisser de côté toute l'actualité et on va à l'écoute de l'histoire du peuple juif et de sa souffrance et de la Shoah, du conflit et de l'animosité et du refus passer vers la communion. Le conflit est un affront, un défi, où vous pouvez le vivre dans un esprit d'éloignement et de séparation et de dire chacun est de son côté, ou le vivre dans un discours extrémiste et qui n'avance en rien. C'est ce que d'une certaine manière nous avons fait depuis 100 ans. Depuis 100 ans, nous vivons un discours, des préjugés, des idées, des solutions qui n'apportent rien. Et il est honteux qu'après 100 ans, on n'arrive pas à s'entendre. Il faut vivre avec l'autre. Il faut connaître l'autre. Comme je dois connaître la géographie, les mathématiques et ceci, je dois aussi apprendre cela. Et c'est cela qui a fait la transformation des élèves. Ce jeune de 17 ans, 18 ans qui venait dans les maisons, il fallait l'accueillir humainement, le connaître humainement, lui rendre la possibilité de pouvoir rentrer en contact. L'idée était de dire, un juif, j'ai été dans sa maison, j'ai mangé chez lui, je l'ai entendu parler, et j'ai joué avec lui, j'ai dansé avec lui. Il n'est pas étranger. Les jeunes qui ont fait des études après dans les universités, partout, et qui sont intégrés aujourd'hui dans la société, ils ont gardé cet esprit-là. Aziz, c'est un exemple. ואנחנו מתאמצים ומצליחים כבני אדם לבנות משהו משותף. מצד אחד לשמור כל אחד על הזהות שלנו, ומצד שני לבנות משהו משותף. אין יותר אתגר, אין יותר יפה מזה, אין תמונה יותר יפה מזו. בכירורגיה אנחנו מתגברים על קשיים. בהחלט. יש מין משהו מקביל בין העבודה של המנתח. התכונה הייחודית הזאת של הבן אדם, שהוא הולך ומתחזק מהכישלונות, מתחזק מהבעיות, ומשתמש בכל הבעיות האלו כדי שבעצם ימשיך ויתקדם. Pour moi, la question était de dire, mais nous n'allons pas fuir ce pays. On est là, et puis de génération en génération, et les gens vont rester. Donc, il faut apprendre à gérer le conflit. Et à gérer le conflit peut être véritablement le lieu d'imagination extraordinaire, comment les gens peuvent travailler ensemble et faire quelque chose ensemble. Et pour moi, ça a été tout le temps faire quelque chose ensemble. בתוך הקונפליקט הזה יש גם דברים טובים. דמיין לעצמך שאתה חי בעיר שכולה נוצרים קתולים הולכים לאותה כנסייה. וזהו, זה מה שיש. בסוף היום זה קצת משעמם. D'habitude, nous, on regarde à travers une fausse image. On ne regarde pas l'autre tel qu'il est. En fin de compte, nous sommes très proches, contrairement à ce qu'on pense. Nous sommes très proches et qu'en fin de compte, nous sommes un.
Alors lui, il a ses problèmes, il a son histoire, sa culture. C'est une richesse pour moi. הדו-קיום לא יכול להתקיים, והחיים ביחד והקידום, בלי שצד אחד יכיר את השני. Tu sais, ici à Israël, 20% de la population sont d'origine arabe. Je pense qu'il n'y a pas de contact quotidien entre les deux parts de la population. Et nous, 10 heures par jour, nous sommes ensemble, faisons ensemble les opérations, les traitements de patients. Et c'est très, très enrichissant. Un arabe palestinien, israélien, musulman ou chrétien, et qu'est-ce qu'il peut apprendre du monde juif? Tout. L'idée d'apprendre, c'est que vous avez tout un monde autour de vous. Vous pouvez être un mur imperméable totalement, et vous pouvez dire le contraire, il faut apprendre. Et donc, là, là se fait le changement. L'autre n'est plus l'ambigu, l'éloigné, l'étranger. Il est au contraire le lieu de découverte et puis de celui qui dit qui vous êtes aussi, d'apprendre sur vous. Un jeune enfant de Gaza est soigné par un médecin à Hadassah, en pleine guerre. Et on fait tout. Et tout le monde donne de l'argent pour qu'il soit soigné. En même temps, on a les avions qui frappent. Et on a les Hamas qui frappent de son côté. La richesse de ce pays, c'est que vous avez tout cela. כן, אנחנו מטפלים בילדים מעזה, יש לנו פה באונקולוגיית ילדים, אנחנו מקבלים ילדים לטיפול, יש לנו כבר כמה משפחות שעברו פה טיפול, וחלקן טיפול מאוד מאוד מוצלח. יש לנו גם, אנחנו מטפלים לא מעט בילדים מג'נין שמגיעים עם נקישות נחש, ילדים שצריכים טיפול נמרץ ילדים, כי העיקרון הכי גדול ברפואה הוא בן אדם. ברפואה אין גבולות. הבן אדם הוא בן אדם. כאשר אנחנו במחלה, אנחנו באותה מחלה. כשאנחנו בחדר ניתוח, יש לנו את אותם איברים. אנחנו רק חושבים לפעמים אחרת, מאמינים בדברים אחרים, אבל אנחנו בני אדם כל הזמן. ובתור בני אדם נצליח לעזור אחד לשני הרבה יותר טוב. Au bout de ce voyage, les rencontres avec Aziz, son frère, sa famille, et avec tout son entourage de l'hôpital d'Afula, médecins, infirmières, patients, toutes ces rencontres m'ont conduit vers un lieu lointain et proche à la fois, un lieu d'espérance, au-delà des fractures de l'image des hommes, un lieu où le visage de l'autre n'est que le miroir de l'image de soi. יש כאן עוד צבעים?